Nyob zoo os kuv cov me phooj ywg, os nej ib txwm caum kuv na. Hnub no ces xav kom yog txhob yog yus, cas hnub no ces yog yus os kuv cov phooj ywg. Nej pom nej ho pab hlub kuv thiab os, cov niam cov txiv nyob rau sab tim ub thiab cov nyob rau sab Nyab Laj los rau teb chaws Nplog no, txhua txhia lub teb chaws nej cov caum kuv tus YouTube nej pom na. Ntawm no ces yog kuv tus me txiv tsev os cov phooj ywg os. Hnub no thaum 3 moos ces kuv tus me txiv tsev tau mus plob na, nws tau mus plob ces dab laug, kuv dab laug tus tub ho mus plob thiab ces nws dab laug tus tub mas nws xub mus os, kuv tus txiv no mas nws mam mus tom qab ces no nkawd ho mus sib ntsib os, nkawd ho mus sib ntsib ces dab laug tus tub hais tias nws ntsia kuv tus txiv ces zoo li tus mab xwb no ces kuv tus txiv ho hnav lub tsho thab ham txaij txaij thiab ces nws ho zaum thiab ces dab laug tus tub thiaj xav tias yog tus tsiaj no ces nws thiaj tau tua raug kuv tus txiv lub pob hauv caug ntawm no thiab raug ntawm sab tes no ob lub suab ho ib co suab ces nkag rau ntawm lub pob hauv caug no tag. Kuv muab thaij los tso rau kuv tshooj YouTube, cov niam cov txiv nyob rau sab tim ub los rau sab tim no, nej pom kuv nej ho pab hlub kuv thiab os. Kuv niam xav hais tias yuav mus khwv kom tau nyiaj coj los yuav qab yuav zoo rau sawv daws noj, yuav ris yuav tsho rau sawv daws hnav no tab sis no tseem ho mus ua li no thiab ces no ces tab tom tseem tuaj pw rau ntawm tsev hoo maum na. Nej pom nej ho pab muab kuv daim khiv no share rau txhua leej txhua tus saib thiab os tsoom niam tsoom txiv. Nej pom nej ho hlub kuv thiab na. Tab tom zaum no ces nais maum tuaj xyuas na. Es nej pom nej ho hlub es ho pab muab share rau sawv daws nrog kuv saib thiab os. Cas niam yuav tau kev txom nyem li no cov phooj ywg os. Txhiab niaj txhiab zaus ces nim hnov luag tej xwb, zaum no cia li raug yus tus txiv sab ceg lawm. Kuv tus txiv no ces nws twb haus tshuaj kas di dos ib zaug yuam kev, kuv twb mus kho kho zoo, zaum no tseem rov qab tus dab laug tus tub ho tseem ua yuam kev rab phom los raug thiab ntuj os. Cas yus ua neeg nyob niam ntsib ob peb qho teeb meem los mus ua ke os cov phooj ywg. Nej pom es nej ho pab hlub kuv thiab na. Os, cas kuv niam tsis txawj sau ntaub sau ntawv, yog kuv txawj ces nej sau los kuv yuav teb tau, kuv tsis txawj sau ntawv os cov phooj ywg. Os, cas niam xav kom hnov luag tej nraum toj nraum pem xwb. Hnub no ces yog yus ntawm yus lub qhov muag es kuv thiaj tau muab coj los thaij ib qho tso rau ntawm no. Zaum no ces tim peb teb chaws Nplog no ces tsaus ntuj na, es peb ib chim lawv los kuaj tag seb yog lawv ntxim li lawv kho laib ntawm lub mas qha ntawm no, no ces peb kho ntawm lub hoo maum mas qha no, yog lawv hais tias ntxim li lawv kho tsis tau no ces tej zaum peb yuav tau dhau mus rau Xa Vam na, ho yog lawv hais tias lawv pab tau no ces peb kom lawv pab kho rau ntawm no. No tsam mus qhov deb los peb niag txom txom nyem thiab ces peb tsis muaj nyiaj ces no nqi noj nqi haus los yuav tag ntau ntau ces peb kom lawv pab kho rau ntawm no, ho yog lawv hais tias o, cov suab ho mus tob rau hauv txhais ceg lawm no ces tej zaum ntshe peb yuav tau dhau mus Xa Vam. Nej ho soj soj qab saib wb thiab os, es nej ho pab hlub kuv thiab hlub kuv tus me txiv tsev thiab na. No ces tab tom tuaj pw rau hauv hoo maum na, ces raug sab tes, sab xis na, raug kiag sab xis saum txhais qaum tes, ho ntawm txhais ceg ces raug kiag ntawm lub pob hauv caug na. Ces no kuv muab tham tham li no rau nej cov phooj ywg uas nej ib txwm caum caum kuv, nej ho pab muab share rau nej txhua leej txhua tus saib thiab os cov phooj ywg. Hnub no ces yog vas thib 5 na, 2 phav 26, tab tom tseem thawb los mus no na, tseem thawb mus rau lawv kuaj. Es nej ho soj soj qab caum saib wb thiab na. Tseem yuav muab thauj mus rau hoo maum kuaj. Nws tseem thawb pais rau tom no na. Neb ho caum caum peb thiab os cov phooj ywg. Yog txhua nej txhia zaus nim hnov lub nraum toj nraum pes hnub no yog yus na, es nej pom los nej ho pab hlub wb ib niam txiv no thiab os. Wb ces txom txom nyem, kuv tus txiv los ntsuag ntsuag no, kuv los ntsuag ntsuag no, cov phooj ywg. Ces kuv ho yuav mus qhia nws pw saum ces nej saib li no na. Tab tom zog no ces yuav xooj fais na, nag hmo raws los xyuas ces no yuav muab xooj fais seb suab nyob tob los nyob ntiav os cov phooj ywg os. Cas tib ntsais muag zoo li no. Nws txawm yeej tham nws lus thiab nws yeej txawm mus laib kev thiab tab suab ces nyob kiag ntawm qhov lawv muab daim ntaub dawb dawb nplaum ntawd ntag na, thiab raug sab tes na.